We składzie. Łosia roku wsiodech na koło i pojechałech do geszeftu we wsi. Przede mną była ino jedna klientka, która kupowała jakieś jogurty, mleko, sztyl do mietły, guminianne hanszuły i mocka jeszcze inkszych załóg. Wszystko to na heft, na bord, a ta modoprzedowaczka sprzętnie, geszefnie zapisowała to wszystko we jej hefcie. Wylożech na dwór, seblekech jakla i moja hymda. Ostrech ino we baumwolowej podblycce. Ta klientka zrobiła już te swoje sprawunki, tuż tyś wlozech już rań do tego składu i lajsnuje się 7 bierów i cygarety dla kamratów. Za mną wyloz ze geszeftu jego współwłaściciel i napoczną wajać i jamrować na kapelonkum, którym sto pieruńsko wyrcy i gringo pod referendum. Te istny obejrzał dzień skorzy na odwieczeć jakiś program we telewizji i sto pieruńsko się snerwował tymi orgioma we Watykanie. Łot rzeknąłem mu i że mój telewizor rzek wyciep na hasioch jakieś pora lot temu nazór. Słepołek se te piwo. Przysiednął się ku mnie jeden istny, który miał Hany znamiano i napoczął rozprawiać i że on ze tych wszystkich chłopskich zachów na to ino pleci, bo jest on taki jakiś miętki we tym swoim przyrodzeniu, skuli tego, co miał niedawno wylew, albo gihirnszlak, znaczy się udar. No toż jemu do jedne piwo, co by się ten wylew odrobił bez wylew. Odpowiedziałem mu też jedna gryzikta ze wielkiego lasu nienackiego, na co ten natchniony pan Hanys wyznał i że swojego pierwszego synecka zbajslował pod sośniczkoma. Jak godał ten istny na łączu z tego jego wyrobianiu pod tymi sośniczkoma, jego baba strachała się sztyc i że u nich ktoś ich przycapnie na tym bereździeniu, a ją ucholką i to jest przecież nasze. Nie schodzi jego kamradło Fresia Arkadego Friedera o sprawę, jak ci to jeden ormowiec zakapował we 1 maja i że on ten istny naharkał do kupy ze swoim kamratem na czerwionofana i tak znoci się on we hereście. Och, mówił zaś, złotpłacił geszyktom, jak ci to sekretarka tego Arkadego Fiedlera dziękaniemu odzwinęła się oralnie, zatem już zaś pan Hanys łopedził o Marice, Kryście i Gabi, które wiecie co, jest se za wyrnioka. Ale się ożenił nie skorzy i zdziebko z owiściu ojcowi, któremu baba umrzyła, kej pizło mu już 80 lat, a wtore nie skorzy i zarachował wszystkie frele i jonkwery naokoło we wsi. Jakuż to freli? Spytał jego paternie. Frele? Pan Hanys nie był w stanie wspomnieć się, jeśli byli one junkwerami, albo inni, i napoczął sprawiać o stomajte szwajtneraje i łoszklistwa. Tego muszę wam ale woje wyrostomiłe oszczędzić. Jednakowoż środek naprany jak belowa na moje koło i taką szpiralą wróciłem pioszczystą sztreką do komputera. Eugen z Pnioków.